Tangsal phungo haino hai rel lamao kwlaijak khe mankha khoroksa borokni mang kwthwi patimung Chalitashori Mokpara amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi soikha Manu Bazar thanani police. Patimungno twi Manu Bazar thanani SI sakha tangsal phungo borokni thani kaisa koktwma sogwi mani Chalitashori Mokpara amchaini rel lamao khoroksa borokni mang kwthwi kwlaijak hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Manu Bazar thanani police. Patimungno twi chaitugwi naitugmani yagulo sawi mankha Kanchenjunga Expressway pherejagwi thwikha hwnwi. Thwinaini mung Kashis Tripura Mok. আজকে সকালবেলা একটা খবর আসে আমাদের থানা মারফতে যে কেউজি মগপাড়াতে রেল লাইনের উপর একটা বডি পাওয়া গেছে। যথারীতি আমরা পুলিশ টিম সেখানে আসি এবং এসে দেখি যে একটা ব্যক্তি, পুরুষ ব্যক্তি, তার মৃতদেহ রেল লাইনের বডির উপর পাওয়া গেছে। যার প্রাথমিক তদন্ততে বোঝা গেছে যে কাঞ্চনজঙ্ঘা এক্সপ্রেসের মধ্যে তার মৃতদেহ হয় এবং রেলে কাটা পড়ে। তার নাম কেউজাই ত্রিপুরা মগ, বাবার নাম থৈলাচাই মগ, বাড়ি কাকই মগপাড়া, চালতাছড়ি। তো আমরা এই মর্মে একটা কমপ্লেন পেয়েছি এবং তদন্ত শুরু হয়েছে। Yang tei khaksa phaising hinkhe a patimungno twi Sabrum Demu train kwdwkma jora romwi bathagwi tongmani nangkha. Aboni bagwi cholijak laikha Demu train o tongnai lukurok. Paithago police thangwi mang kwthwi khosamani yagulo a train malkhungno yakarwi rwjakha. Bureau Report, Chini Khorang.